Abaphandi basehla besonyuka kule ndawo yexhwayelo nanjengoko bengafuni ukuphosa nantoni na enokubanika intluva ngowona nobangela wokusweleka kwabantwana abangamashumi amabini ananye kule ndawo yentselo yaseNyobeni. I must also take this opportunity to dismiss all the speculations that have been made, because such speculations have a potential to cast doubts on the investigations that are currently underway, which are being conducted by our detectives. We call for people to come forward if they have any information. Ngelixa luqhuba uphando, abantu basathe gqolo bebamba inkonzo zokukhumbula amaxhoba aphulukene nobomi kule ntlekele. Yes, we are definitely working with the families. Yesterday we were part of a team that came to provide groceries for the families. We provide counseling to the families, and even post-funerals we will be with the families, moving together with them. Ukanti qukunjelwe inkqubo yokufaniswa kwemizimba kwaye imizimba yamaxhoba inikezelwe kwintsapho.